Me desperté con el cielo a 2 palmos de mi cara y el olor a azúcar quemada en la lengua. No era cielo, era un techo de seda líquida que se ondulaba como agua, y tampoco era azúcar, algo en mi nave seguía ardiendo dentro de mi nariz. Intenté levantarme y el mundo se inclinó, vi estandartes color malva, columnas de cristal y, al borde de mi camilla, 4 figuras altas con velos plateados y ojos demasiado grandes. Como si la noche entera viviera dentro de sus pupilas. Respira por la boca, humano, dijo una con voz afinada, como una flauta. El aire de Safiria te hará cosquillas donde menos esperas. Genial, pensé, morirme de cosquillas. Abrí más los ojos. Yo era Elliot Mason, piloto de carga de 4ª clase y campeón galáctico en aterrizajes no planificados. Recordé el fallo eléctrico, el aviso histérico de mi IA, Elliot, si sobrevives, prometo no restregártelo, mucho, la caída en espiral sobre un jardín con fuentes brillando como luciérnagas. Después, nada. Se mueve, dijo otra, acercándose con un aro luminoso. Procedemos al rito de integridad. ¿El rito de qué? Alcancé a preguntar, pero ya habían roto el sello transparente del respirador y me levantaban la manta con una solemnidad de funeral. 3 campanas discretas sonaron detrás de una cortina, y alguien, muy serio, anunció, campana de pudor, primera advertencia. Me cubrí el abdomen a toda prisa. Las veladas se miraron, confusas. Según el protocolo de Pudicia, el nuevo sujeto debe mantener los miembros dispuestos al examen de señales ancestrales, dijo la flautista. No temas, humano. Nadie te hará daño. Somos sanadoras. Perfecto, dije. Me encanta que lo aclares justo antes de acercar ese compás dorado. El compás dorado brilló como una amenaza elegante. Me encogí. Ellas se detuvieron. El compás es para medir la distancia entre la marca del cometa y su instrumento, susurró la tercera, en lo que yo interpreté como vergüenza alienígena. Es por profecía. Una de las cortinas se abrió con un chasquido de seda. Entró el silencio antes que ella. Luego la vi, alta, con armadura que parecía forjada en lluvia, corona de filamentos azules, piel de una palidez chispeante, como mármol que respira. Caminó sin hacer ruido y aún así todo vibró. Las curanderas inclinaron la cabeza. Yo, por reflejo, también. Me dolía todo, pero el orgullo dolía más. Soy Serafina, dijo. Reina de Safiria y dueña de esta casa. Tú, piloto, caíste en mis jardines como un meteorito torpe. Tengo un certificado oficial de aterrizaje creativo, murmuré. Otra campana tintineó. Maldición, segunda advertencia. Sus ojos, violeta oscuro, con brillos dorados, bajaron un instante hacia el borde de la manta. Un músculo de su mejilla vibró. Retiren la tela, ordenó, serena. Las sanadoras intercambiaron miradas nerviosas y, con una coreografía de siglos, levantaron la manta justo lo suficiente para que no fuese indecente, y, sin embargo, lo fue todo. El aire se congeló. Una de ellas soltó el compás. Clang. Yo también miré. No era lo que están pensando. Era la marca. Esa luna imperfecta, justo por debajo del ombligo, un nacimiento de tinta desvaída que me había seguido desde niño. En la tierra era motivo de bromas en vestuarios. En Safiria, aparentemente, era dinamita. La reina no parpadeó. Dio un paso, luego otro. Estaba demasiado cerca. Su perfume era frío, su aliento, cálido. Un contraste que me robó una sílaba. No puede ser, susurró, como hablando a la piedra misma. El órgano signado. La curvatura exacta, el cuarto creciente. Dicen que vendrá de los cielos y romperá el silencio de la corte. Para constar en actas, dije, intentando no sonar como un idiota, en mi planeta lo llamamos marca de nacimiento, no órgano. El órgano es, otro, asunto. Tercera campana. Un gong pequeño de humillación. Serafina inclinó la cabeza, intrigada. ¿Acaso el humano se sonroja? Solo estoy regulando la presión sanguínea, mentí. Mis oídos ardían.
La sanadora del compás se recompuso. Majestad, de acuerdo con la ley del emblema, si la marca coincide con la descripción del canto antiguo, el portador debe ser verificado por el rito del velario. Es íntimo. Íntimo como, dije. Por favor, di que es estrechar manos. Adoro estrechar manos. Consiste en tocar, tragó saliva. Con respeto. Excelente, alcancé a sonreír. Siempre quise que mi currículum incluyera tocado con respeto por un reino entero. Serafina me observaba con una mezcla inquietante de interés y alarma. El tipo de mirada que te lanza una científica ante un meteorito que quizás sea dulce de leche. Mis dedos se aferraron al borde de la camilla. Ella acercó su mano, no para tocarme, sino para probar mi temperatura desde el aire, a un palmo de mi piel. Una ráfaga de piel de gallina viajó desde el estómago al cuello. Tiene miedo, dijo, apenas audible. Tengo sentido común. Y un pudor funcional. La reina exhaló, casi una risa. Quise atraparla. No la risa, el instante. Se lo juro, cuando ríe, el cuarto se enciende por lugares que ninguna lámpara alcanza. Basta de preliminares, anunció entonces, como quien corta un hilo invisible. Cumpliremos la ley, pero no en esta sala. Llevarán al humano al atrio de los ecos. Majestad, musitó una sanadora, el atrio es público. Lo sé. No me gustó público. Me dejé caer de la camilla con la elegancia de un saco de piedras. Mis piernas protestaron. Un guardia con armadura líquida me sostuvo por el codo. Serafina lo fulminó con la mirada. Sin forcejeos. El portador camina. El portador tiene nombre, dije. Elliot Mason. Del sindicato de carga Pavot 3. Tengo un seguro que no cubre esto. Elliot Mason, repitió ella, aproximándose otra vez. Mi nombre en su acento sonó como si lo hubiera usado toda la vida y me lo prestara ahora. Safiria te debe una explicación que yo, por desgracia, no puedo darte en privado. La tradición es despiadada. Si tú eres quien dice la canción, todos deben verlo. ¿Y si la canción está desafinada? Pregunté, con la sonrisa más valiente que supe fabricar. Entonces te escoltaré fuera de mis dominios y tu nave será reparada. ¿Y si la canción acierta? Entonces, un brillo peligroso cruzó su mirada y se desvaneció al instante, entonces nada volverá a ser sencillo. Nos pusimos en marcha. Las cortinas de seda se abrieron como párpados despiertos. El pasillo era un río de piedra azul, la luz corría por dentro de las paredes, no fuera. Pasamos bajo arcos con relieves de manos y lunas. La comitiva iba en silencio, salvo por el flup de unas sandalias sacerdotales que golpeaban el suelo con disciplina. Yo intenté caminar con dignidad y no pensar en mi ombligo. Majestad, me atreví, en serio, mi órgano no es una reliquia. Es normal. De hecho, estadísticamente, me atrevería a decir que es bastante común donde vengo. En Safiria, respondió, nada es común si convoca un símbolo. Nuestros símbolos nos gobiernan más que mis decretos. Y hay otro hecho, hace 100 años que nadie me contradice en público. Tú lo hiciste 2 veces en 10 minutos. Me gusta llevar la contraria gratis, dije. También hago entrega a domicilio. Ella volvió a sonreír. Otra puntada de luz. No lo hagas fácil, susurró, sin mirarme. Mis ministros ya te odian por hablar como si mi trono fuera una mesa de cocina. En mi defensa, su palacio parece un juego de té gigante. Giró hacia mí, por fin, a un palmo. Detuvimos a la comitiva sin querer, los guardias chocaron discretamente entre sí. Sentí su aliento, frío y dulce, y la electricidad absurda de los que se dicen cosas sin decirlas. ¿Por qué no huyes, Elliot Mason? ¿Por qué? Tragué, porque alguien me está mirando como si fuera algo más que un problema. No sé si fui valiente o tonto. Ella tampoco. Retrocedió medio paso, y el pasillo volvió a moverse. 2 puertas se abrieron al final, altas como relámpagos. Más allá, el atrio de los ecos,
anfiteatro de cristal vivo, gradas llenas, murmullos ascendiendo como espuma. Cientos de ojos violetas al unísono. Tragué aire, y el aire me tragó a mí. Las sanadoras desplegaron un velo semitransparente que flotó sobre nosotros, bajando hasta las rodillas. Una campanilla indicó resguardo mínimo aceptable. Agradecí al universo las pequeñas misericordias. La reina se colocó a mi lado. Podía sentir el calor de su brazo, los filamentos finos de su corona rozándome como un campo magnético juguetón. Ella alzó la mano, y el atrio se cayó como si alguien apagara el mar. Pueblo de Zafiria, dijo, sin elevar la voz, la ley del emblema nos trajo un visitante. La profecía habló de una marca en carne viva, un órgano signado que despertaría nuestra memoria. Ha caído de los cielos con más ruido que elegancia. Su nombre es Elliot Mason. Los murmullos volvieron, pero ahora tenían forma. Algunos eran risas contenidas. Otros, algo parecido al fervor. En cumplimiento del rito del velario, continuó, verificaremos la señal. Con respeto. Con testigos. Sin violencia. Gran detalle lo último, susurré de lado. No me miró, pero el rabillo de su boca se dobló. Luego, más seria. Belliot, ¿confías en mí? Una pregunta ridícula frente a un estadio. Una pregunta íntima en mitad del mundo. No sabía si confiaba en ella, sabía que quería hacerlo. Asentí. Su mano, todavía en el aire, bajó despacio. No tocó mi piel, se detuvo a un suspiro de distancia. El velo entero vibró como si hubiera brisa. Los grabados del atrio, manos, lunas, pequeñas olas, despertaron, encendiendo líneas que corrían hacia nosotros. Oí uno colectivo. Sentí el piso subiendo, o tal vez mis rodillas bajando. Solo una comprobación, murmuró, muy cerca. Si la canción miente, yo misma te acompañaré hasta tu nave. Y si dice la verdad, dije, con la boca más seca que un desierto, ¿prometes qué? Prometo que no permitiré que te dañen. Sus palabras bajaron de golpe, desde la reina hasta la mujer. Prometo que, pase lo que pase, no estarás solo. Cerré los ojos, no por fe, sino por vergüenza con clase. La campanilla sonó una vez, autorizando la proximidad. El velo bajó otro palmo. Las líneas de luz del suelo se arremolinaron y treparon por mis piernas, tibias como agua que aprende mi nombre. No había dolor. Había expectativa. El atrio retuvo el aliento con nosotros. Ahora, dijo Serafina. Por la ley. Por el símbolo. Por lo que aún no entiendo. Di un paso adelante, porque no había atrás. El velo nos envolvió y apagó al público. Solo quedamos su respiración, la mía, el olor mineral del cristal vivo. Su mano flotó sobre la marca. El atrio susurró al borde del grito. Y justo cuando su palma iba a descender, una voz retumbó desde las gradas, cargada de ceremonia y celos. Objeción ritual. Solo el prometido de la corona puede presenciar el toque final. La mano de Serafina se detuvo a milímetros de mi piel. Su mirada voló hacia la voz. La mía volvió a ella. El velo vibró con tensión. Y, por primera vez desde que estrellé mi nave, deseé que nada nos interrumpiera, ni reinos ni leyes ni campanas. Serafina apretó la mandíbula, avanzó medio paso, y sonrió con una complicidad que no llevaba corona. Entonces, susurró, parece que tendremos que hablar de promesas. ¿Estás listo para fingir una? El velo tembló como una respiración atrapada, la objeción ritual rebotó en las gradas, y yo solo vi dos cosas, la mano de Serafina detenida a un suspiro de mi piel y su boca, muy cerca, curvándose en una sonrisa que no llevaba corona. Listo para fingir una promesa, susurró, y el atrio entero inclinó el oído como si la piedra quisiera cotillear. Tragué seco. Fingir, dijo. Fingir. Asentí. No por valentía, por ese brillo en sus ojos que hacía que la ley pareciera un obstáculo con patas. Invoco la promesa de velo, declaró ella, alzando la palma. Que el compromiso provisional cierre la lengua de los celosos y abra las puertas del rito.
El coro sacerdotal tardó medio segundo en reaccionar, que en Safiria debe equivaler a un insulto. Luego entonaron en 3 tonos. El velo descendió otro palmo y nos metió en un mundo de sombra nacarada. Ella acercó la frente a la mía. No llegó a tocarme, dejó la distancia justa para que mi respiración tropezara con la suya y se confundieran a mitad de camino. Una línea de luz nos unió como una hebra. El atrio cayó del todo. Esto nos cubre legalmente durante 2 ciclos, murmuró. Nadie puede interrumpir el toque final de un compromiso reconocido. ¿Compromiso reconocido? Susurré. Vaya mejora de contrato. Sus pestañas temblaron, quizá de risa, quizá del peso del gesto. Su voz volvió al tono público, tenso y limpio. Con el compromiso sellado, continuamos. La campanilla autorizó la proximidad. Se preparó para descender la mano hacia mi marca cuando 3 ministros saltaron desde la primera grada como peces fuera del agua. Majestad, falta la firma en la planilla mayo de 17, graznó el de túnica marrón. Y el timbre fiscal aromático, añadió la de túnica verde, agitando un sello que echaba humo de lavanda. Y la copia simple para archivo, canturreó el tercero, que llevaba tantos colgantes que parecía una lámpara. Serafina cerró los ojos un segundo, los abrió con paciencia asesina y ordenó, procedimiento abreviado. El atrio lo permite. Firmo con voz. La reina declamó su nombre, yo repetí el mío intentando no tropezar con las sílabas, y los 3 ministros sellaron el aire a la vez. El humo de lavanda dibujó una espiral sobre nuestras cabezas. El público, fascinado, contuvo otra vez el mar. Ahora sí, dijo ella. Eliot. El borde de su mano bajó despacio, y el mundo se redujo a un punto luminoso que casi sucedió. Casi. Porque la campanilla roja, esa que aún no conocía, sonó con un tin que sabía a multa. Una anciana de ojos pétreos alzó un bastón. Por la regla de protección de la corona, el toque final no se realiza en público si el prometido no ha pasado el examen de integridad. ¿Qué tan íntegro hay que ser? Pregunté, con una sonrisa de emergencia. Tan íntegro como para sobrevivir a la burocracia, replicó Serafina, resignada. Trasladad al humano a la oficina de promesas preventivas. Ya. La multitud aplaudió. No supe si por mí, por el drama, o porque en Safiria aplauden las pausas. Salimos del atrio por un pasillo de cristal. Los guardias abrieron el paso con lanzas que parecían tallos de luz. A mitad de camino, un sirviente bajito y viscoso se pegó a mi pantorrilla como una sombra blandita. Soy Helvin, anunció, vibrando. Su gel de confianza. Le traeré toallas, respuestas y snacks si están aprobados. ¿Snacks aprobados? Pregunté. Todo está aprobado o prohibido, señor prometido provisional. Las cosas en medio nos ponen nerviosos. Quise reír, pero la puerta de la oficina de promesas preventivas me dejó sin aire. Tenía el tamaño de mi nave. Dentro, escritorios flotantes, plumas que escribían solas y colas de gente que discutía en susurros. Un mostrador central anunciaba, son día para firmar con el aura. Un cristal familiar vibró detrás, Kill. Eliot. Chilló mi IA desde su prisión transparente. Estaba practicando mi discurso de funeral. ¿Cómo voy? Aquí yace Eliot, muerto por un formulario. Aguanta, le dije. Estamos comprometidos. Provisionalmente. Sabía que ibas a casarte antes que arreglar Miss Rivers. El funcionario nos atendió con una sonrisa que dolía. Formulario mayo de 17, timbre aromático, aceptación pública. Por favor, acerque la frente al sello. Sí, la frente. Las bocas son para nobles. Incliné la frente. El sello dejó un cosquilleo de menta. Serafina hizo lo propio. La tinta de aire dibujó un aro fino sobre mi ceja. Listo, canturreó el funcionario. Ya casi son felices. ¿Casi? Falta el examen de integridad, medidas y resonancia. Un paseo. Me condujeron a la cámara de medidas.
El compás dorado que había conocido antes descansaba sobre un altar. 2 sabías con ojos de bibliotecaria se inclinaron con devoción. No voy a desmontarme, advertí, levantando las manos. Ni es extraíble. Ni necesita calibración. Solo medimos distancias simbólicas, respondió la de la derecha, ofendida. De la marca al latido, del latido a la voluntad, de la voluntad al silencio. Nada indecoroso. La campana de pudor castigaría. Ya nos castigó bastante, murmuré. Las sabías trazaron líneas de luz sin tocarme. Hablaban entre dientes como costureras. Yo miré de reojo a Serafina, que vigilaba con los brazos cruzados y el ceño concentrado. Cuando sus ojos encontraron los míos, bajó la guardia 1 centímetro. Me ofreció una esquina de su capa. ¿Frío? Un poco. Tómala. No es un gesto íntimo, aclaró en voz baja. A efectos legales, es temperatura compartida. Suena muy íntimo, respondí, y ella apartó la mirada, pero no me quitó la capa. Pasamos a la resonancia. Una sala circular donde el suelo parecía agua quieta y las paredes guardaban mapas de lunas. En el centro, un arco con runas apagadas. Pies descalzos, indicó Helvin, ofreciéndome una toalla con ceremonia. La piedra escucha mejor sin suelas. Me descalcé, agradecido por la toalla tibia. Serafina se colocó frente a mí, a la distancia exacta para que el protocolo no chillara. Su voz volvió a ser humana dentro de la reina. Este examen no duele. Solo, revela. Y a veces hace preguntas que no sabemos responder. Como nuestras primeras citas, dije, y ella soltó una risa mínima que me atravesó como un cable de luz. Los ministros se distribuyeron alrededor del círculo. Kiel, desde su prisma, siseó. Consejo básico, Elliot, si la sala empieza a cantar, canta más fuerte o finge saber la letra. Gracias, DJ. La sabia mayor levantó un bastón. Cuando la marca vea su reflejo en la piedra, el arco responderá. Si no responde, el compromiso se disuelve. Si responde, se procede al toque final y a la lectura del destino compartido. ¿Destino compartido? Repetí, tragando. Una guía orientativa, aclaró Serafina. Nadie te obligará a vivir lo que diga. Solo lo dirán en todos los banquetes durante 100 años. Tranquilizador. Puse un pie dentro del círculo. A cada paso, el suelo dejó ondas pálidas. El arco me esperaba como una boca dormida. Cerré los ojos un instante y me dije la verdad, estaba cansado, asustado, perdido. Y sin embargo, cuando respiraba el aire de Zafiria al lado de ella, algo encajaba mal y bien a la vez, como una canción que no conoces pero tarareas por pura fe. Elliot, dijo Serafina. Mírame. La miré. Se me olvidó el arco, la sala, la ley, el público que no veía. Solo estaba su rostro, limpio de corona, con una sombra de curiosidad y otra de cuidado. Si algo te incomoda, paramos. Me incomodan las cosas que quiero, respondí, demasiado rápido. Sus labios se abrieron apenas, sorprendidos. La sabia mayor carraspeó. Empezamos. El arco pidió mi mano con un rumor. La acerqué. No pasó nada. Los ministros cuchichearon. El rumor se convirtió en un inquieto. Tal vez necesita humor, sugirió Kiel. Cuéntale un chiste al arco. No me ayudes. Me rasqué la nuca y solté la frase que llevaba una vida salvándome en vestuarios, consultas y primeras citas. Es solo una marca de nacimiento. No es magia. No es. El arco explotó en luz. No sonido. Luz. Una ola silenciosa que nos atravesó a todos. Las runas se encendieron como brasa en nieve. Las paredes respondieron, dibujando lunas completas y en cuarto, manos entrelazadas, 2 figuras bajo un mismo velo. El suelo vibró con una música grave que se parecía mucho a un corazón aprendiendo un paso nuevo. El aire olía a lluvia y a menta. Los ministros se quedaron con la boca abierta. Helvin emitió un flup de emoción.
Kill murmuró, anotado, sarcasmo activa reliquias. Serafina no miraba las paredes. Me miraba a mí, como si al fin se hubieran sentido palabras que no había dicho. Dio un paso. La capa se deslizó de mi hombro, ella la recogió sin romper la mirada. Mis dedos temblaron, no por miedo. Por reconocimiento. No vuelvas a decir que es solo, susurró. No cuando el mundo entero te contradice. Prefería la versión donde nadie me contradice en público, alcancé a bromear, con la voz espesa. La sabia mayor alzó el bastón, eufórica. La canción responde. El compromiso provisional se eleva. Se habilita el toque final y la lectura. Las campanas repicaron como lluvia metálica. La ley avanzó más rápido que mis pensamientos. Un ministro trajo el velo fino de ceremonia. Helvin me ofreció otra toalla por si el destino suda. Kill aplaudió en ritmos confusos. Serafina se acercó bajo el arco, conmigo. El brillo nos dibujó un escondite. Tenía la mano a medio camino. Podía sentir el calor que no tocaba. El protocolo pedía 7 palabras solemnes antes del toque. Ella dijo 4, y luego se detuvo. ¿Qué pasa? Susurré. No quiero que esto sea solo ley, respondió. Quiero que sea, verdad. Yo también. Entonces, desde la galería alta, una voz unida gritó, protesta de linaje, el general Barrex exige derecho a duelo por la corona contra el prometido extranjero. El arco se estremeció. Las luces parpadearon. Serafina cerró la mano en el aire, como si sujetara un hilo invisible que la mantenía firme. Vaya, dije, con el estómago subiendo a la garganta. ¿Tu ex promete cosas así muy a menudo? No es mi ex, replicó, con una calma fabricada. Es peor, es tradición con espada. Su mirada volvió a mí, ardiente y clara. Si acepto el duelo, la ceremonia se detiene. Si lo rechazo, me llamarán cobarde. Si seguimos, habrá guerra en los pasillos. La sala entera contuvo la respiración. Las runas latieron como un faro. Yo, que no tenía trono ni tradición ni malditas campanas, tuve la certeza absurda de que la siguiente palabra saldría de mi boca o todo esto se rompería como vidrio. Tragué y sonreí como si supiera algo. Entonces, dije, dame la mano, Serafina. Y vamos a enseñarles otra tradición, 2 contra el mundo. ¿Te atreves? La espada de Barrex cayó del balcón como un rayo domesticado y clavó su punta en el suelo entre nosotros. El atrio jadeó. Yo no solté la mano de Serafina, ella, por primera vez, no intentó recuperarla. Tenía los ojos como 2 tormentas que hubieran hecho pacto con el sol. Derecho de duelo por la corona, tronó Barrex, aterrizando con una capa que parecía una noche orgullosa. El extranjero ha hechizado al pueblo con trucos de luz y sonrisa fácil. La tradición exige acero. La tradición exige cabeza, replicó Serafina, sin subir la voz. Y la mía piensa. Si quieres duelo, lo tendrás, según ley. Giró hacia mí lo justo para que solo yo viera la pregunta, ¿sigues aquí? Le apreté la mano. Sigo. Estoy. Incluso cuando mis rodillas consideran huelga. Los ministros se esparcieron como pájaros molestos. La sabia mayor golpeó el bastón. La ley del lirio ofrece 3 modalidades de duelo, espada, palabra o protocolo. El retado elige. Protocolo, dije, antes de que la cordura pidiera la palabra. Barrex sonrió con el tipo de sonrisa que se entrena frente a espejos, cobardía perfumada. Inteligencia con buen olor, contesté. ¿Dónde firmo? Helvin apareció con una bandeja y 3 sellos. Aquí, señor protocolo. También traigo toallas para sudores estratégicos. Kill vibró desde su prisma, recuerda, Elliot, en burocracia, el tiempo es un arma. Y tú eres un reloj roto, úsalo. El atrio cambió las gradas por mesas flotantes. Plumas danzaron. La modalidad de protocolo consistía, descubrí con horror y fascinación, en resolver una carrera de trámites sagrados sin violar el pudor, la dignidad ni la sintaxis.
Barrex escogió notarios como quien escoge espadas. Yo escogí a Helvin, una pluma tímida, y a mí mismo. Serafina no podía ayudar, las reglas lo impedían. Aún así se quedó a un paso, vigilándome con esa calma que uno se inventa para no temblar delante de su gente. Primera prueba, cantó un ministro, registro de intención. Cada firma debe ser sonrisa. Sin dientes. Contacto ocular aceptado. Guiño prohibido. Paseo, murmuré, acercándola frente al sello de menta. Sonreí sin enseñar dientes, miré al notario con cariño exportable y firmé con mi aura. El papel de aire canturreó conforme. Barrex firmó perfecto. Sonrió perfecto. El atrio suspiró, dividido. Segunda prueba, permiso de cercanía. El solicitante declara a qué distancia del soberano está dispuesto a vivir. 0 palmos implica insolencia. Demasiados palmos implica desprecio. La cifra correcta no se ha revelado jamás. Es la trampa favorita del reino, me susurró Kill. Responde con una metáfora. A los reinos les gustan sus espejos. Me aclaré la garganta, declaro la distancia de un hilo. Suficiente para no invadir, insuficiente para caerse. Un hilo que se guarda en la mano y no en la garganta. El atrio murmuró oh. Barrex dijo poesía barata y puso 3 palmos y un gesto. La pluma parpadeó como si no supiera si eso era distancia o baile. Le restaron puntos por ambigüedad ceremonial. Tercera prueba, tasación de risa. El retado cuenta algo al público. Si la risa suena por deber, punto menos, si suena por sorpresa, punto más, si suena por maldad, nulidad. Barrex contó una anécdota sobre su entrenamiento con cuchillos. Brilló el acero. Brilló el ego. El público sonrió por respeto. Sonido hueco. Punto neutro. Yo respiré, miré a Serafina, pensé en los sellos, las toallas, la campana de pudor. Y dije, despacio. La primera vez que aprendí a firmar en Safiria me dijeron, sonríe con el aura. En mi planeta, cuando te dicen eso, te venden una lámpara. Aquí, te prestan una reina para sostenerte la mano en medio del ruido. No fue chiste. Fue verdad envuelta en torpeza. La risa que vino no fue carcajada, fue algo que parecía un abrazo con sonido. La mesa sumó puntos. Barrex apretó el mango de su espada con delicadeza asesina. Última prueba, concordia de ritmo. Los contendientes caminan alrededor del anillo de servicio y resuelven 3 interrupciones sin perder cortesía. Quien golpee la mesa, insulte o invoque sangre, pierde. Comenzamos a caminar. Barrex marcaba el paso como tambor militar. Yo me dejé llevar por la música de los sellos, tuc, tuc, tac. La primera interrupción, una ministra reclamó mi falta de sello aromático secundario. Me perfumé con nervios, repuse. Es aroma original. Admitido, dijo la sabia, sorprendida. Segunda interrupción, un niño se escapó de las gradas y me ofreció un dibujo con 2 figuras bajo un velo. Lo tomé con reverencia. Barrex se molestó por la distracción. La mesa lo interpretó como pérdida de cortesía. Tercera interrupción, la campana de pudor sonó porque un guardia tropezó con su propia lanza y casi nos descubre las rodillas. Yo detuve la lanza con la palma. No héroe. Instinto. El atrio aplaudió sin permiso. La carrera terminó con un empate técnico imposible. La sabia mayor no podía declarar victoria ni derrota sin invocar la cláusula del té. Nadie quería la cláusula del té. Excepto Serafina. Invoco té, dijo, seca. Un suspiro recorrió las oficinas. La cláusula del té exigía un intermedio de cortesía obligatorio, el soberano servía bebida al retado y al retador por igual. Si alguien derramaba una gota, perdía la cara. Si alguien se negaba al primer sorbo, perdía el duelo. Y si alguien, por error, elogiaba con entusiasmo el sabor oficial del enemigo, quedaba comprometido en ánimo durante un ciclo. Perfecto, murmuré. Soy experto en derramar. Yo en sostener, dijo Serafina, tan bajo que fue solo para mí.
El salón de té emergió de la pared como un recuerdo. Ella vertió con una elegancia que rozaba el insulto. A Barrex, taza negra. A mí, taza de porcelana translúcida con dibujo de lunas. Mis dedos rozaron los suyos en el asa. No fue accidente, o si lo fue, ojalá se repita. A su salud, general, dijo Serafina. Barrex bebió con gesto de estatua. No derramó. Yo olí primero. A menta, a piedra, a algo más. Probé. No estaba mal. Me atreví. En mi planeta servimos esto con pastas dulces. Aquí, quizá con rocío. Con silencio, apuntó un ministro, ofendido por mi creatividad. Con compañía, corrigió Serafina, mirándome de un modo que me dejó sin lenguaje. Cláusula cumplida. El empate se mantiene. Protocolo satisfecho. El duelo de espada queda en suspenso por 2 días. Barrex envainó su orgullo. No aceptó la derrota, tampoco obtuvo victoria. Pero ganó otra cosa, excusas. Si el extranjero rehúye la espada, que al menos pruebe Temple. Exijo el recorrido del velo, que camine los patios con la prometida provisional y soporte la lengua del pueblo sin perder compostura. Concedido, dictó la sabia mayor. Que así se conozcan y así se juzguen. Lo que siguió no fue paseo, fue un desfile de vida. Los patios olían a frutas que chisporroteaban al romperlas. Los niños nos siguieron a distancia prudente, recogiendo risas como quien recolecta estrellas caídas. Las ancianas bendijeron mi ombligo con palmaditas telepáticas. Un perro traslúcido decidió que mi bota era su almohada. Yo parecía entenderlo todo y nada. Señor prometido, me susurró Helvin a la altura de mi rodilla, recuerde saludar con el dorso de la mano. La palma es para cocina y besos. Gracias por salvarme de un desastre diplomático, le dije, y aprendí a saludar con el dorso. La gente respondió con pequeños chasquidos de lengua que, me explicó Serafina, significaban que tu torpeza sea bendita. Nos sentamos en un mirador sobre los jardines. Ella me ofreció una copa de vino de algas brillantes. Yo saqué de un bolsillo una bolsita de té terrestre, nunca viajo sin plan B, y la hundí con ceremonia. El líquido se volvió ámbar, luego dorado, luego de un color que en Safiria debe significar atrevido pero legal. Prueba esto, dije. Si muero, te echarán del reino, contestó, y bebió. Parpadeó, sorprendida. Sabe a libros y a lluvia. Eso hacemos los humanos, sonreí. Embotellamos tardes. La brisa nos enredó un mechón. Ella lo apartó de mi frente con un gesto lento, casi involuntario. La piel pidió archivo de ese roce. Cuando te ríes, dijo, mirando el horizonte, mis ministros me miran a mí, no a ti. Quieren comprobar si es aceptable. ¿Y lo es? Me temo que me he vuelto peligrosa, alzó la copa. Estoy aceptando demasiadas cosas que no están en la ley. ¿Podemos escribir otras? ¿Juntos? La pregunta me atravesó. No supe qué responder sin sonar imprudente o correcto. Opté por una cobardía honesta. Podemos empezar por una lista de compras, menos campanas, más sillas cómodas. Su risa se quebró en el aire. Un guardia tosió para recordarnos que el mundo seguía allí. Retomamos el recorrido del velo. Pasamos por la sala de baile. En Safiria, bailar significa sostener la mirada mientras los pies describen círculos invisibles y las manos no se tocan jamás. Duré 2 compases correctos. En el tercero, cometí un crimen cultural, di un paso hacia ella. La sala contuvo el aire. Yo retrocedí al instante, manos arriba. Lo siento. En mi planeta, cuando la música hace esto, hice un gesto inútil, la gente se acerca. Aquí también, dijo Serafina, muy despacio. Los que no tienen miedo. Nos acercamos 1 centímetro. Nadie nos arrestó. Nuestros pies hicieron círculos que solo nosotros entendimos. El violín alienígena cambió de tono como si aplaudiera con cuerda. Barrex, al fondo, observaba con ojos de estatua que aprende a sentir. Mal presagio.
o buen combustible. La tarde se volvió ceremonia involuntaria. Yo respondí preguntas del pueblo que no eran preguntas: ¿te quedarás? ¿Te irás? ¿Eres peligro o descanso? Contesté con verdades pequeñas: tengo hambre. Tengo sueño. Me gusta cómo huele este jardín. Me asusta todo y aún así, aquí estoy. La honestidad, descubrí, es un idioma caro en palacios. La gente pagó el precio con sonrisas nuevas. Al anochecer, el consejo nos esperaba con batas de juicio. La sabia mayor habló con voz de trompa suave. El pueblo ha visto. El arco ha cantado. El protocolo ha sido satisfecho. Queda una decisión. Me preparé para la espada, para el destierro, para el formulario con 3 copias. Para evitar fractura de costumbre y por seguridad de la corona, continuó, el compromiso provisional debe formalizarse en 3 ciclos. Si el extranjero rehúsa, será, buscó la palabra, disuelto. ¿Disuelto? Pregunté, mirando a Helvin. Es una metáfora, dijo Helvin. Se encogió como gel tímido. Creo. Serafina dio un paso, fría por fuera, volcán por dentro. ¿Disuelto dónde? En la memoria, respondió la sabia. Nadie lo recordará. El archivo sellará su nombre. La canción olvidará su letra. Kill se quedó en silencio por primera vez desde que nos conocemos. El atrio entero se inclinó hacia adelante como si quisiera oír mi respiración. Barrex sonrió con dientes blanqueados por venganza. Yo miré a Serafina. Sus ojos no tenían país. 3 ciclos, dije. ¿Qué pasa si acepto? Y luego ambos descubrimos que la canción nos mintió. La ley prevé el arrepentimiento honorable, intervino una ministra. Pero duele. ¿Cómo? Con recuerdos dulces que no vuelven, susurró. Nadie habló. El silencio tenía espalda. Sentí la mano de Serafina buscar la mía, no como reina, no como ley, sino como alguien que en el borde de un precipicio te pregunta si sabes volar. La tomé. De pronto, el atrio dejó de ser multitud para convertirse en 2 respiraciones sincronizadas. Elliot, dijo ella, y mi nombre se volvió escudo. No te pediré una respuesta hoy. Pero no te irás solo a pensarla. ¿No? Tengo una agenda llena de rituales que secretamente son citas. Su boca se curvó con delito. Paseo lunar, intercambio de sabores, ensayo de danza, lectura de destino en voz baja. Si después de soportar todo eso aún quieres huir, te abriré yo misma la puerta. ¿Y si después de soportarlo quiero quedarme? Entonces habrá que inventar una ley nueva. La sabia golpeó el bastón, marcando fin de sesión. Las luces del atrio se apagaron de a poco. Kill murmuró, apenas, anotado, amenaza existencial disolución. Contramedida propuesta, citas. Caminamos hacia la salida bajo un cielo de vidrio que se había llenado de lunas pequeñas como uñas pintadas. En el umbral, Barrex se nos cruzó, impecable, perfumado de ambición. 3 ciclos pasan volando cuando uno está distraído, dijo, amable como una daga. Procuraré que tengan mucho que hacer. Gracias por tu generosidad, replicó Serafina, sin parpadear. Empezaremos ahora mismo. ¿Ahora? Pregunté, sin esconder el cansancio. La primera cita, dijo ella, y la palabra le sonó nueva. Observación de resonancias nocturnas. Es decir, miraremos las estrellas. Y tú me enseñarás a verlas como humanos. ¿Y si nos descubren? Que tomen nota, susurró. Tal vez el reino necesite practicar. Quise decir 1000 cosas. Solo me salió una. Tráete la capa. Esta vez, sí será íntimo. No hubo beso. Hubo un silencio lleno de promesas y su mano apretando la mía como quien sujeta el hilo del que antes hablamos. Dimos un paso al jardín. El cielo vibró. Y desde la sombra de un ciprés de cristal, una figura encapuchada nos observó colocar nuestras cabezas demasiado juntas, tomó aire como quien afila una palabra, y susurró a la noche. Que empiece la casa del recuerdo. La noche nos recibió como un secreto mal guardado,
el jardín alto vibraba con luces frías y las estrellas colgaban tan cerca que daban ganas de soplarles. Serafina dejó su capa sobre mis hombros y, por primera vez, no había ministros, no había campanas, no había nadie que nos corrigiera la respiración. Solo el rumor del cristal vivo y la promesa que habíamos convertido en agenda. Muéstrame cómo miran ustedes, dijo, quedándose a un paso, ese paso que el protocolo llama distancia honorable y mi pecho llama castigo. Apunté con el dedo, pero ella me detuvo con una sonrisa. Con la voz, susurró. El dedo es para señalar culpas. La voz es para señalar cielos. Tragué una risa y obedecí. Le conté el nombre que en la tierra le damos a un triángulo de estrellas torcidas, como los niños inventan historias para no tener miedo de la oscuridad. Como mi madre recortaba constelaciones en papel de aluminio y las pegaba al techo de la cocina para que la sopa supiera a viaje. Serafina escuchó con la cabeza ladeada, y cuando alcé la vista para comprobar si la estaba aburriendo, me encontré con sus ojos a pocos centímetros de los míos, grandes, serios, chispeando curiosidad. El frío de la altura se fue a vivir a mis manos. En Zafiria nombramos por sonidos, me dijo. Esa banda blanca que llamas río, nosotros la llamamos aliento compartido. Nuestros antepasados decían que si dos personas miran el aliento a la vez, sus recuerdos se mezclan un poco y ya nunca se pierden del todo. Me interesa nunca se pierden del todo, respondí. Hoy he oído demasiadas veces la palabra disolución. El viento arrastró una hoja de vidrio sobre nuestras botas. Serafina la pisó, despacio. El espíritu del archivo se mueve cuando tiene miedo, explicó. Borra primero los márgenes, luego los nombres, luego las caras. Así evitó guerras durante siglos. A veces, evitó vidas. ¿Crees que vendrán por mí? Ya vinieron, dijo, y me señaló el bolsillo de la chaqueta. Metí la mano. Saqué mi bolsita de té. No tenía etiqueta. El papel liso, perfecto, como recién nacido. Supuse que era una broma de Kill. Él parpadeó desde el prisma que Helvin había traído envuelto en toalla. No fui yo, dijo Kill, con un zumbido ofendido. He intentado recordar tu canción favorita para molestar y, la mitad de la letra se cayó del disco duro. Casa del recuerdo, siseó una voz detrás de un ciprés. La figura encapuchada que nos había espiado salió como si la sombra la escupiera. No se inclinó ante la reina. Eso ya era delito en la mitad de los reinos que conozco. Por mandato del archivo, registro tu nombre, extranjero, para preparar posible vaciado benigno. ¿Benigno? Indoloro, aclaró, amable como una tráquea. Serafina se adelantó, y hielo fino en la mirada. Quien toque su nombre, me toca a mí. ¿Qué ley invocas para presentarte sin llamada? Código de seguridad de memoria, respondió la encapuchada. Se han detectado resonancias intensas. El reino no puede contener otra guerra por símbolos. Entonces aprenderá a contener risas, rebatí yo, demasiado rápido. Porque borrar no ha salvado nada que valga la pena recordar. La encapuchada me miró por primera vez. Creo que no estaba acostumbrada a que la interrumpieran con frases que no venían en formularios. El protocolo ofrece una defensa, concedió. Listas cruzadas. Declaren, ahora, 3 recuerdos el uno del otro. Si coinciden en ritmo y pulso, el archivo los reconocerá como vínculo legítimo y retrasará toda acción. Tragué aire. Serafina se giró hacia mí. Demasiado cerca para pensar con vocabulario. Ella habló primero. 1. Elliot huele a lluvia cuando tiene miedo y disimula haciendo chistes. 2. Guárdate como si cada bolsa fuera un talismán. 3. Cuando alguien comete un error, mira sus manos antes de juzgar su intención. Apreté la bolsa muda. Me tocaba. 1. Serafina camina como si el suelo aprendiera de ella. 2. Finge paciencia, pero las cejas la delatan, suben medio milímetro cuando algo le importa de verdad. 3. Cuando dice mi nombre, baja la voz para que nadie más lo tome prestado. La encapuchada asintió, molesta por dentro. Ritmo coincidente. Pulso fuerte.
El vaciado se suspende por un ciclo. Volveré. Trae galletas, agregó Kill, siempre útil. Disolver es agotador. La figura se desvaneció sin prometer galletas. Yo exhalé como si me devolvieran una costilla. Serafina no sonrió, me miró como se mira una solución peligrosa. Vamos a necesitar más listas, dijo. Y menos sombras. Y citas, apunté. Dijiste 4. La siguiente es intercambio de sabores. Oficialmente, una prueba de convivencia. Extraoficialmente, te voy a dar de beber cosas que tiembla el alma. Mi alma tiembla con café, avisé. El salón de sabores era un invernadero de botellas raras y frutas que susurraban. Helvin apareció vestido con un delantal que rezaba tengo permiso. Nos sentamos a una mesa baja. Kill proyectó un mantel con cuadros de picnic por pura malicia estética. Serafina dejó frente a mí una bandeja con cuchillos que parecían joyas. No vas a cortar nada, aclaró. Son cuchillos de olor. Solo se colocan cerca para insinuar. Adoro insinuar, dije, y ella me lanzó una mirada que transformó un vaso en un obstáculo romántico. Probé una esfera azul que crujía como nieve y sabía a madrugada. Probó una de mis galletas comprimidas, hizo una mueca adorable y la persiguió con vino de algas. Cada vez que uno de los dos decía MMM, Helvin anotaba en una tablita con mucha seriedad. ¿Para qué es eso? Para el Tribunal del Sabor, respondió. Si ustedes se pelean en público, yo presento estadísticas de MMM como evidencia de compatibilidad. La risa se nos escapó al mismo tiempo. Una gota de vino quedó en el labio de Serafina. Instinto, acerqué el pulgar para limpiarla. La rocé apenas. Ella se quedó quieta, y yo también. Un silencio redondo llenó la sala. Luego, una campanita que no conocía estalló detrás de nosotros. 2 ministros entraron a tropezones, agitando formularios como abanicos. Petición de acogida de boca. Gritó el primero. El extranjero ha solicitado acceso informal. No he solicitado nada. Protesté, enrojeciendo hasta el mapa. El gesto de pulgar sobre el labio cuenta como petición, canturreó el segundo. Se requiere audiencia o beso legal. Serafina juntó 2 dedos, gesto real de se callan. Los ministros se callaron. Ella no apartó mi pulgar. Tampoco aceleró nada. Solo bajó un poco la mirada, como quien escucha una canción nueva. No habrá beso legal hoy, dijo, y mis huesos se decepcionaron. Pero conste que no hemos negado la solicitud. Queda en pendiente con interés. Los ministros apuntaron pendiente con interés con tinta de aire. Al salir, uno me guiñó, olvidé que el guiño era delito menor. Helvin me puso una toalla en las manos por si el interés suda. Te estás divirtiendo, le dije a Serafina. Estoy viva, rectificó. Hacía tiempo que no me pasaba ambas cosas a la vez. La tercera cita de la lista era el ensayo de danza. La sala era un espejo en todas direcciones. Un trío de músicos afinaba cuerdas que parecían ríos en miniatura. En Zafiria se baila mirando, no tocando. Pero la canción que eligieron tenía un ritmo que nacía en el pecho y no preguntaba. Comenzamos el circuito de círculos invisibles. Serafina movía los pies con ciencia, yo, con fe. Los músicos sonrieron al ver que no me desmayaba. A mitad del giro, mi bota se enredó con el dobladillo de su capa. Tropezó. La atrapé de la cintura por puro terror. Ella de mi cuello por puro reflejo. Nuestros cuerpos encajaron como 2 piezas que alguien había guardado separadas por bromistas. Prohibido, dijo una voz, y los violines callaron. No fue Barrex, fue la propia sala. Un protocolo con altavoz. Solté despacio, sin soltar del todo, por si la sala necesitaba aprender a ser flexible. Pido indulto de torpeza, dije. Primer intento, primer tropiezo. Estadística universal. La sala aceptó al comprobar que nuestras respiraciones se calmaban a la vez. Los músicos retomaron, ahora más suaves, como si tocaran en una biblioteca. Serafina me guió con los ojos.
Yo seguí con los hombros. En un giro quedó tan cerca que pude contar los hilos de su corona. Sus pestañas bajaron un segundo, el mundo bajó con ellas. A mi espalda, quilciseó. A una pulsación de escena para mayores de 13. Continúa. Estoy intentando no continuar, repliqué entre dientes. Lo noté. La puerta se abrió sin música. Barrex entró con el uniforme del deber y la ambición planchada. Ensayo suspendido, anunció. El retado rehúye el duelo directo mientras entretiene a la corona con juegos. Exijo prueba de sinceridad por mirada, aquí y ahora. Serafina se enderezó, reina entera. Concedido. 2 preguntas cada uno. Campana de verdad, luz de mentira. Empieza el general. Barrex me clavó los ojos como lanzas enseñadas. Extranjero, ¿buscas la corona o la reina? Busco un lugar donde mi nombre no tenga miedo, respondí, y la campana de verdad sonó clara. Extranjero, ¿te irías si supieras que quedarte la debilita? Tragué. Miré a Serafina. Ella no me pidió nada con la boca, me lo pidió con el quiebre leve de una esquina de su mirada. Me iría si ella me lo pide, dije. Y si se queda conmigo en el recuerdo. La campana cantó. La luz tembló, emocionada, ¿o era idea mía? Mi turno, dijo Serafina, sin apartar los ojos de los míos. Barrex, ¿quieres protegerme o poseerme? El general tardó una sílaba de más. Protegerla. La luz no lo llamó mentiroso. Solo bajó un tono, como una advertencia elegante. Barrex, insistió ella, si la ley me diera la libertad de elegir sin consecuencias, ¿seguirías de pie a mi lado cuando ya no te necesitara? Silencio. La luz esperó. La campana no. Yo, no sé, confesó, y por un instante fue un hombre, no una tradición con botas. Entonces sal de la sala, ordenó Serafina, suave. Aquí se baila con dudas, sí, pero no se vigila con ellas. Barrex apretó la mandíbula, hizo una venia que cortaba, y se fue. Los músicos respiraron otra vez. La sala perdonó el tropiezo. Bailamos 2 minutos más, en los que nadie necesitó salvar a nadie. Al terminar, estábamos demasiado cerca para que el idioma siguiera intacto. No nos tocamos. No hizo falta. El aire entre los dos pesaba más que cualquier abrazo. Queda la lectura en voz baja, recordó ella, cuando recuperamos la idea de que yo tenía pies. El destino compartido. Se lee al oído, una palabra cada uno, para que nadie pueda repetirlo sin ambos. ¿Y dónde se hace? En la biblioteca de las voces. Nadie entra con zapatos. Nadie entra con mentiras. ¿Y si entra el archivo? El archivo entra en todas partes, dijo, y su voz se volvió hilo firme. Por eso hablaremos alto incluso cuando susurremos. Antes de irnos, Helvin apareció con una caja pequeña. De parte de una anciana del mercado, explicó, feliz. Dijo, para que las palabras no se mojen. Abrí la caja. 2 paraguas diminutos de cristal. Ridículos. Perfectos. Serafina los sostuvo como si fueran coronas de juguete. Caminamos hacia la biblioteca por un corredor sin guardias. El suelo cambiaba de color con nuestros pasos, dejando huellas que se apagaban despacio, como si el palacio quisiera recordarnos a su ritmo. Kill proyectó una flecha por si acaso. Me guardé el paraguas en el bolsillo junto a la bolsa sin etiqueta. El papel liso ya no me asustaba tanto, prefería las cosas que se quedaban por algo más que por tinta. La sala de las voces era un pozo ancho de susurros. Libros sin letras dormían por capas y uno podía oírlos soñar. De las paredes colgaban cintas transparentes que vibraban cuando alguien mentía. Nos sentamos en el escalón más bajo. Ella se quitó la corona, la dejó a mi lado como quien deja un arma, y acercó la boca a mi oído. Primera palabra, susurró. Me incliné hasta sentir su aliento y dije la mía. La cinta de la derecha vibró, aprobando. Ella dijo otra. Yo, otra. A media docena, empezamos a reír. No por nervios.
Por la sensación absurda de estar tejiendo algo que no entendíamos y, sin embargo, era nuestro. A la palabra 9, la puerta de la biblioteca se abrió y no entró nadie. Entró la ausencia, un vacío en forma de mujer encapuchada. Traigo un dictamen, dijo la cazadora del recuerdo, sin eco. Se abre un expediente de disolución preventiva si no presentan prueba de vinculación mayor antes del amanecer. ¿Qué prueba? Pregunté, de pie, con la corona en la mano sin saber cuándo la había cogido. La prueba de aliento, contestó. 2 respiraciones enlazadas bajo el mismo velo durante 30 pulsos. Sin tocarse. Mirándose. Si el velo se empaña, vínculo. Si no, papel mojado. Serafina se levantó sin prisa. Tomó la corona, me la devolvió, me sostuvo la mirada con una firmeza que dijo muchas cosas: no tiembles, no corras, no bajes los ojos ahora. Trae el velo, ordenó. Y cierra las puertas. Nadie entra. Nadie borra. La cazadora obedeció. El velo descendió como una nube domesticada. Yo conté mis pulsos en una lengua extranjera. Serafina contó los suyos en la mía, torpe, preciosa. No nos tocamos. Nos sostuvimos a través de un vidrio que olía a futuro. El primer pulso fue fácil. El quinto, difícil. Al 10º, el velo se empañó un poco, y la cazadora apretó los labios para no decir ajá. Al 20º, me dolió el aire por no poder acercarme más. Al 29, quise pedir prórroga. En el 30, una sombra cruzó por fuera, rasgó el silencio con un metal antiguo, y la biblioteca rugió como un animal viejo. Un corte limpio apareció en el velo, a la altura de nuestras bocas. «Ups», dijo una voz desde el pasillo, educada como un ladrón. No sabía que estaban respirando. La puerta tembló. La corona en mi mano pesó de pronto como una decisión. Serafina no miró la rasgadura. Me miró a mí. «Sigue contando», susurró. «Y no sueltes la palabra que viene». El corte en el velo sonó como un secreto rompiéndose. El aire se escapó por la rendija y la biblioteca, que hasta entonces había susurrado, rugió con todas sus letras. Yo conté igual, 28, 29, 30. Mi aliento y el de Serafina se encontraron en la rasgadura, chocaron, se mezclaron, empañaron el borde como una luna nueva. La cazadora del recuerdo abrió un pergamino, lista para cantar invalidez. Serafina le sostuvo la mirada con filo. Si el velo respira aunque lo hieran, dijo, la prueba no se niega, se eleva. El reglamento no contempla poesía, replicó la cazadora. Pues escucha, solté, el papel se corta, el aliento no. Kill chasqueó desde su prisma, orgulloso, cita del día. La cinta de la pared vibró como quien aplaude sin manos. La cazadora guardó el pergamino con un gesto que decía volveré a molestarlos mejor preparada. No alcanzó. El techo cambió de color. Un símbolo de alarma, 2 lunas cruzadas, encendió el cielo de la biblioteca. Barrex entró con un grupo de guardias que parecían clavos bien afilados. Sabotaje al rito, alteración de pruebas, abuso del velo, enumeró, disfrutando. Por seguridad, la corona y el extranjero serán trasladados a ceremonia pública inmediata. Compatibilidad en plaza resonante. Sin sombras. Sin biblioteca. Sin espadas, añadí, por si colaba. Temporariamente, sonrió. La plaza resonante era un anfiteatro al aire libre con árboles de luz que crecían por capricho. La multitud ya esperaba, porque en Safiria la noticia vuela en idioma de palomas. En el centro, una estructura de raíces vivas formaba un arco, y de él descendían lianas finas como pulseras. La sabia mayor alzó su bastón. Ceremonia de vínculo de pulso, anunció. Las lianas medirán ritmo, risa y resistencia. Sin contacto de piel. Sin palabras vacías. Si el brillo llega a las hojas altas, compatibilidad. Si no, desenlace administrativo. ¿Desenlace administrativo? Le susurré a Helvin. Papel mojado, tradujo, bajito.
Serafina me miró de frente, a medio paso, la distancia exacta que ya conocíamos de memoria. 2 lianas descendieron, serpenteando con curiosidad. Se detuvieron a 1 centímetro de nuestras muñecas, esperando consentimiento. Yo asentí. Serafina también. Las lianas se fijaron sin tocar, como imanes educados. Un cosquilleo me subió por el antebrazo. Esto solo mide sincronía, dijo Serafina, para mí. No mide amor. Eso nadie lo sabe leer. Entonces daremos espectáculo de sincronía, susurré. Y lo demás, lo hablamos luego. La savia marcó el inicio con un golpe suave. Las lianas comenzaron a latir, buscando nuestro pulso. A la tercera pulsación, mi nervio hizo de las suyas y mi muñeca dio un brinco. Las hojas se apagaron 1 grado. El murmullo del público fue ese o que en cualquier idioma significa va mal. Piensa en algo que te dé paz, indicó Serafina, ojos fijos en los míos. No en mí. Difícil, dije, porque mi boca era un saboteador con encanto. Pero, está bien. Pensé en la cocina de mi madre, en el triángulo de estrellas torcidas, en la primera vez que aterricé sin destrozar nada importante. El pulso bajó. Las hojas remontaron. En la grada, Kill proyectó un cartel, respirar es legal. La mitad de la plaza rió. Las lianas lo notaron. Brillaron un poco más. Barrex avanzó 2 pasos, hueso de protocolo en ristre. Segundo tramo, proclamó la savia, risa conjunta. El vínculo se fortalece si la alegría nace a la vez. Se debilita si uno ríe del otro. Yo no sé chistes locales, confesé, con el sudor muy educado en la frente. Entonces no cuentes chistes, replicó Serafina. Cuéntame verdad. Miré a la gente. Miré a ella. Tragué. Una vez, dije, me quedé sin combustible a mitad de una ruta comercial y me dio tanta vergüenza pedir remolque que apagué las luces y fingí ser un satélite para que no me viera nadie. Alguien llamó al control y dijeron, tenemos un satélite riéndose. Me remolcaron entre carcajadas. Fue humillante. Y me reí también porque, ¿qué otra cosa haces cuando tu dignidad parpadea? El silencio duró un latido. Luego, la risa vino como lluvia sin permiso. No una explosión cruel, una ola limpia, humana. Serafina fue la primera. Su risa es más baja de lo que uno imagina y suelta el cuello como si aflojara una cadena. Reímos a la vez. Las lianas se encendieron. Las hojas altas brillaron hasta tocar a los pájaros de luz, que picotearon el resplandor como si fueran migas. La plaza aplaudió. Barrex apretó la mandíbula hasta que le crujió una costumbre. Tercer tramo, anunció la savia, resistencia. Las lianas probarán el vínculo con preguntas. Si evaden, bajará el brillo. Si responden, subirá. Las lianas se tensaron. Sentí un tironcito, como una pregunta colgando de la muñeca. Peliot, susurró Serafina, ojos en mis ojos. ¿Qué temes perder si te quedas? El derecho a ser cobarde, dije. Y quizá la posibilidad de fingir que no me importan las cosas. Las hojas subieron un tono. Serafina, me atreví. ¿Qué temes ganar si te elijo? Parpadeó. No huyó. Unos otros que me haga avergonzarme de los años en que elegí sola. Las lianas vibraron. Subieron 1 grado más. La plaza se inclinó hacia adelante como si quisiera abrazarnos. Kill, siempre oportuno, hackeó el sistema de sonido y empezó a reproducir un viejo tema terrestre de cuerdas que hablaba de llegar tarde a tiempo. Los ministros se escandalizaron, la gente tarareó sin entender la letra y la entendió igual. Helvin, emocionado, se puso a pulir mis botas con una toalla. Me desequilibró. Tropecé medio paso hacia Serafina. Nuestras frentes casi chocaron. Contuve el impulso de tocarla. Ella también. Una gota de nuestro extraño, compartido aliento empañó de nuevo el espacio invisible. Las hojas, eufóricas, se encendieron como si hubieran esperado ese gesto toda su vida. Compatibilidad, empezó la savia, lista para pronunciar lo que todos querían oír.
no llegó. El cielo de la plaza se rasgó con un estallido seco. Los árboles de luz parpadearon. Desde las terrazas de alrededor, guardias con la capa de barrex afloraron como sombras con puntería. Se escuchó el zumbido amargo de armas energéticas. Una descarga golpeó el arco de lianas y lo hizo vibrar como campana de guerra. Corte de ceremonia. Bramó Barrex, exhibiendo un edicto. Por amenaza a la seguridad de la corona, se procede a arresto preventivo del extranjero. La compatibilidad queda en revisión. La risa queda, buscó el verbo, como si le diera alergia, limitada. El público murmuró con indignación, el murmullo se volvió ola. La cazadora del recuerdo reapareció, cómoda en los cataclismos. Confirmo protocolo de bloqueo de memoria en curso, dijo. Si la ceremonia no se cierra en norma, el archivo sellará todo lo vivido como sueño. Me entró un frío que no tenía que ver con la altura. Soñé despierto que no recordaba su risa. No me gustó ese sueño. Conmigo no, dijo Serafina, voz de hielo fino. Nadie bloquea la risa en mi plaza. Majestad, insistió Barrex, es por su bien. Al rey no le duele ver su corona jugar a enamorarse de un forastero. Entonces que aprenda a jugar, replicó. O que me vea gobernar por fin. Los primeros disparos de advertencia convirtieron el aire en una avispa gigante. Los guardias leales a la reina se desplegaron. Los ministros corrieron a esconderse detrás de las campanas. Kill subió la música hasta tapar los gritos. Helvin me cubrió con su propio cuerpo viscoso, formando un escudo blandito y sorprendentemente resistente. Plan, dijo Kill, entre chispas, salida por conducto de servicio, giro a la izquierda, depósito de sillas ceremoniales, trampilla al corredor de coronas. 22 escalones. Luego improvisamos. Siempre improvisamos, contesté, y tiré de Serafina hacia el borde del estrado antes de que otra descarga golpeara cerca. Las lianas se soltaron solas, como si entendieran el concepto correr. La plaza se inclinó en nuestro favor. Saltamos por detrás de los músicos, uno nos guiñó, violín en alto, como quien anima a héroes que llegan sin ensayo. El conducto de servicio olía a piedra mojada y a tintas viejas. Helvin se estiró para cubrir la boca del pasillo y frenar a dos guardias que nos seguían. La cazadora del recuerdo apareció a mi izquierda, sin encapucha esta vez, sus ojos tenían el cansancio de quien archiva vidas ajenas y ninguna propia. Si quieren sobrevivir a Barrex y al archivo, dijo, caminando a nuestro ritmo, deben cerrar la ceremonia a su manera. Sin formalidades. Con gesto irrepetible. Algo que ningún formulario pueda describir. ¿Un beso? Pregunté, atolondrado. Eso lo describen todos, dijo, sin sonrojarse. Busquen otra cosa. Serafina me miró como si yo fuera un rompecabezas agradable. Tu mundo tiene bailes con saltos, recordó. El mío, no. ¿Puedes enseñarme uno, ahora? Puedo intentarlo, respondí, con una carcajada sin aire. Llegamos al depósito de sillas ceremoniales. Una muralla de madera labrada. Kill abrió una trampilla proyectando luz como quien pinta una puerta en el aire. Descendimos a un corredor de coronas, vitrinas con diademas antiguas que miraban desde el vidrio como abuelas severas. Al fondo, un cuarto pequeño alfombrado con mapas. Cerramos la puerta con una barra. El silencio nos alcanzó con la lengua afuera. Tenemos un minuto, dijo Kill. Luego, fiesta de invitados no deseados. Entonces, respiré, baile. Serafina dejó la corona sobre un mapa, se acercó sin prisa y me ofreció las manos, para no tomarlas. Zafiria en vena. La miré de arriba abajo, buscando el compás en su respiración. Escucha, dije, acercándome lo justo para contar sus pestañas. Salta conmigo sin moverte. Es un truco humano. Adentro, no afuera. Los pies no despegan. El pecho sí. Eso suena a peligro agradable. Nos miramos fijamente. El primer salto fue un impulso dentro del pecho, hacia ella, que encontré con el mío. Sin tocarnos. El segundo nos alineó el pulso.
El tercero, nos arrancó una risa absurda, silenciosa, como si hubiéramos inventado un idioma sin gramática. Gesto irrepetible, susurró la cazadora, a través de la puerta. Sigan. El archivo está escuchando, y confundido. Las lámparas vibraron. El mapa bajo la corona cambió de color, marcando el camino que habíamos recorrido desde el atrio hasta aquí como si el palacio hubiera decidido narrarnos. Kill bajó la música a un murmullo de cuerda. Helvin sostenía la barra de la puerta con todo su cuerpo, temblando a ritmo. Beliot, dijo Serafina, y mi nombre me arregló la columna. No puedo prometerte una vida simple. Solo puedo prometer que, contigo, mis leyes tendrán que aprender chistes. Acepto, sonreí. A cambio, prometo que jamás dejaré que el archivo nos llame sueño. La barra crujió. Golpes al otro lado. Voces. Barrex ordenando. La cazadora, terca, recitando artículos que servían de escudo moral. Teníamos segundos. Si salimos, dijo Serafina, con la respiración en los labios, cierro la ceremonia como reina. Si no salimos, la cierro como mujer. Elige. No elijo, contesté, más cerca que nunca sin tocar. Nos quedamos con las dos. El último cerrojo saltó. La puerta vibró. Kill destelló con un aviso que decía, ahora o nunca, en 15 idiomas. Helvin me lanzó una toalla como si fuera un estandarte. Yo la atrapé sin entender y Serafina la recogió conmigo, nuestras manos a milímetros bajo la tela, tensándola entre los dos como un velo improvisado. Gesto irrepetible, murmuré. Gesto irrepetible, repitió ella, y tiramos del paño hacia nosotros a la vez, hasta que nuestros alientos chocaron bajo la tela y el mundo se empañó con un sí sin letras. La puerta se abrió de golpe. Barrex irrumpió con su espada perfecta y sus ojos llenos de norma. Nos encontró quietos, cubiertos por una toalla de servicio que parecía una bandera rara. La cazadora detrás, sonriendo por primera vez, susurró al archivo. Registra esto si puedes. Yo, con el corazón en huelga de velocidad, miré a Serafina a través del paño opaco. Si sobrevivimos, dijo, muy bajo, no esperaremos 3 ciclos. ¿Cuántos? Pregunté, ido. 1, sonrió. Oh, ninguno. Y antes de que pudiera preguntarle si ninguno era legal, la espada de Barrex bajó como un argumento viejo y la habitación, el mapa, la toalla y nuestra respiración se llenaron de chispas. La hoja de Barrex bajó, partió chispas del filo contra la barra, y yo levanté la toalla como si fuese un escudo ridículo y, de pronto, sagrado. El paño tenía un bordado dorado en la esquina, 2 lunas y una gota. Serafina lo vio al mismo tiempo que yo. No cortes eso, ordenó, su voz atravesando el metal. Lleva el sello de mesa real. Es estandarte de tregua. La espada se detuvo a un dedo del bordado. Barrex apretó los dientes como si masticara una ley que no le gustaba. Conveniente. Legal, corrigió la cazadora del recuerdo, que apareció a su espalda como una sombra que aprendió modales. Ningún arma atravesará tela con sello de mesa real mientras 2 respiraciones la sostengan. Artículo viejo. Se usó para discusiones con postre. Entonces discutamos, dije. Prometo traer postres si salimos vivos. Kill, desde su prisma, celebró con una fanfarría chiquita. Helvin tembló, estirado entre la puerta y la barra, dando unos flup heroicos. Serafina no soltó el paño. Yo tampoco. Barrex bajó la espada un grado, lo justo para fingir que obedecía, y chasqueó los dedos. Sus guardias se abrieron camino entre vitrinas. Las coronas antiguas nos miraron, severas. Entrega del extranjero, dictó. La corona vuelve a la corona. El archivo a los archivos. La corona decide, replicó Serafina. Y yo no he decidido eso. Nos miramos por encima del paño. Nunca una tela fue tan obstinada. Sentí su aliento rozarme los nudillos. A través de la toalla, su mano buscó la mía. La encontré. Los dedos no se tocaron. Se alinearon. El paño vibró como cuerda.
Elliot, susurró. Te voy a pedir una osadía. Mi especialidad. Di alto lo que estás pensando. No la versión educada. Lo verdadero. El palacio escucha las verdades. A veces, obedece. Tragué. Me ardió la cara, me pesó el corazón y, aún así, salió. Estoy cansado de que me cuenten como accidente. Quiero ser decisión. Si Safiria va a recordar algo de mí, que sea que quise quedarme. Contigo. Con tu risa. Con este reino que necesita terapia de chistes. La sala cambió de temperatura, como si alguien abriese una ventana desde una primavera. Las lámparas hicieron un tic. El mapa del suelo, esa alfombra de rutas viejas, brilló bajo la corona que habíamos dejado. Un filo de luz corrió desde nuestra toalla hasta la puerta y de la puerta al pasillo. La cazadora alzó las cejas. El palacio ha registrado declaración de intención no sujeta a protocolo. Curioso. Hace siglos que no ve una. ¿Y qué hace con eso? Pregunté. Responde, dijo, y la pared de la izquierda se agrietó con elegancia, revelando un pasadizo de servicio que ninguno de los guardias esperaba. Safiria, con sus caprichos arquitectónicos, nos estaba dando una ruta que rompía el formulario. Barrex lanzó su espada hacia el hueco como si con filo se pudiera cerrar el destino. La toalla le bloqueó el gesto. No porque fuera fuerte, porque la ley era testaruda. El estandarte con 2 lunas y una gota dejó claro, con un brillo nuevo, que hoy no habría cortes por ahí. Atrás. Ordenó Serafina, y sus guardias leales se materializaron donde antes había aire. El choque fue inmediato, botas contra mármol, lanzas contra orgullo. Kill apagó las lámparas de Barrex por accidente y encendió las nuestras por instinto artístico. Helvin, heroico, se desparramó por el suelo para volverlo resbaloso solo para los que habían ensayado la tiranía. Plan B, resolló Kill, correr sin perder la elegancia. Pies ligeros, mirada pesada. ¿Mirada pesada? A la reina. Siempre a la reina. Nos metimos en el pasadizo con la toalla por delante como bandera nueva. Bajamos peldaños que cantaban un poquito. Arriba, el choque seguía, abajo, el aire olía a tinta antigua y a madera que recuerda. Pasamos por galerías con retratos sin caras. El archivo, fastidiado, intentaba que el palacio se olvidara de sí mismo. La cazadora nos seguía a distancia prudente, como quien escolta y audita a la vez. ¿A dónde nos llevas? Pregunté a Akil. A la sala de claves. Si la marca de tu emblema activa lo que yo creo, tenemos un cierre de ceremonia que nadie se atreverá a revocar sin parecer aburrido. ¿Y qué crees? Que ese salón fue hecho para gente que dijo sí sin manual de instrucciones. La sala de claves no tenía puertas, tenía partituras. El arco del techo parecía un pentagrama de piedra. En el centro, un pedestal con 2 huellas que no eran de pies, no eran de manos. Eran de respiraciones. 2 ondulaciones gemelas esperando bocas. La campana de pudor no sonó, se quedó mirando, curiosa. Rito de aliento final, dijo la cazadora, sorprendida de que existiera algo que ella no anticipó. La versión antigua, sin público. Cierra compatibilidades con música. Si las voces coinciden, el palacio certifica. Si no, los expulsa. ¿Y la espada de Barrex? Pregunté. La música no se corta, respondió Serafina, segura de un secreto. Solo se aprende. Nos acercamos al pedestal. El miedo me dio prisa y risa a la vez. ¿Cómo se canta en Safiria? Dije. No se canta. Se acuerda, contestó, y me inclinó la cabeza. Nuestros labios quedaron a un aliento del cristal. No tocaron. Nuestra mirada sostuvo todo. Listo, anunció Kill. 3, 2. Las notas no las hicimos con garganta, las hicimos con aire. Exhalé en el surco izquierdo. Serafina, en el derecho. 2 tonos distintos, obstinados, intentando convivir. Al principio chocaron. Luego, por pura terquedad compartida,
se buscaron. Ajusté la respiración. Ella también. La sala de claves vibró como un pecho grande. Las piedras aprendieron nuestra canción. Las partituras del techo se fueron encendiendo, nota por nota, hasta dibujar algo que parecía un camino. Firma del vínculo, declaró la cazadora, con media sonrisa. Certificado por el Palacio. Compatibilidad avanzada. El archivo no puede disolver lo cantado 2 veces. ¿2 veces? Biblioteca y aquí, dijo. Me temo que, tienen caso. La pared del fondo se abrió como telón. Detrás, el mismo jardín por el que alguna vez nos miramos sin permiso, solo que ahora, con la noche de rodillas. El rumor de combate seguía lejos, pero la plaza resonante se oía como un corazón colectivo. Teníamos que volver. Teníamos que cerrar en público lo que el palacio ya había bendecido en secreto. No por la ley. Por la gente que necesitaba ver que se podía. Vamos, dijo Serafina. Y si Barrex insiste, bailamos en su cara. Quiero estar para eso, admitió Kill. He preparado música con palmas. Salimos al jardín. Los árboles de luz parpadearon al ver la toalla. La llevaron con sus brisas como si supieran cómo ondear un no se corta y un sí se cuenta. La cazadora abrió camino con bastón de auditora transformado en batuta. Helvin tropezó con elegancia y derramó toallas extra sobre guardias que no supieron qué hacer con tanta blandura. El camino hacia la plaza parecía más corto ahora. O nosotros más largos. Entramos por el costado del escenario. El arco de lianas estaba inclinado, herido por la descarga. La sabia mayor sostenía el bastón como una náusea. Barrex, en el centro, hablaba como quien quiere convencer al viento de firmar algo. Ya no es válido, declaraba. Ni la risa, ni el pulso, ni el aliento. Han contaminado todo con trucos. Propongo cierre sanitario de símbolos. Volvemos al acero. Lo limpio. Lo claro. Propongo otra cosa, dijo Serafina, su voz de lluvia afilada. Cierre por música. La sala de claves ha firmado. Y traigo el estandarte de mesa real. Nadie corta, todos escuchan. Mentiras, escupió Barrex. Palacios que hablan, toallas con autoridad, canciones que cazan. ¿Qué sigue? ¿Chistes gobernando? Sí, dije, adelantándome. Chistes gobernando el miedo. Y leyes que aprendan a sonreír sin dejar de proteger. La plaza no aplaudió. Susurró. Es más poderoso. La sabia miró a la cazadora. La cazadora asintió, seria. Certifico, anunció. La sala de claves ha respondido. Proceda cierre de risa y pulso. Por primera vez en 100 años. La sabia respiró hondo, como si se quitara una armadura interior, y golpeó el bastón. Las lianas se levantaron solas y se colocaron ante nosotros, no para medir, sino para enmarcar. Kill dejó caer una melodía tímida, que se volvió valiente cuando la gente empezó a tararear. Yo miré a Serafina. Ella me miró como si me estuviera presentando a su pueblo por segunda vez, ahora sí, con nombre y apellido, decisión. Elliot, dijo, sin corona, ante todos. Acepto tu lugar a mi lado por la ley que cantamos y por la que aún inventaremos. Si cambias de idea, tendrás puerta abierta. Si te quedas, tendrás voz abierta. Y si el mundo se ríe, que se ría con nosotros, no de nosotros. Acepto, respondí, con la garganta hecha nudo y broma. Y prometo traer postre. Las hojas altas estallaron en luces que parecían cometas domesticados. Alguien soltó fuegos de algas. La plaza se hizo mar, de pie. Barrex resopló, buscó aliados con la mirada, encontró menos que antes. Incluso uno de sus guardias dejó caer la lanza con gesto de me cansé. General, dijo la sabia. Cualquier acto contra la ceremonia certificada será insurrección. Barrex midió el aire. El aire no le devolvió nada. Se retiró con dignidad ensayada, dejando una amenaza blanda flotando, como un globo, volvería. Seguro.
Pero eso era futuro, y ahora el presente tenía música. Helbin lloró en Hel. La cazadora guardó el pergamino con gesto de por fin un expediente bonito. Ki subió la música a un punto exacto en que la piel quiere aplaudir. Algunas ancianas nos tiraron pétalos de cristal que no cortaban. Un niño me devolvió mi dibujo bajo un velo y me dijo, ahora ya no eres satélite. Serafina se inclinó hacia mí. Hay que firmar 2 papeles más, advirtió, con una sonrisa que desobedecía. Solo 2, contesté. Viviré con ello. El protocolo nos rodeó con plumas y sellos y nosotros firmamos con la frente, con risas, con el dorso de la mano en alto. Todo lo necesario para que el reino pueda dormir y los auditores también. Cuando por fin nos dejaron respirar sin ceremonia, nos apartamos a un balcón que olía a algas dulces. La noche estaba más cerca, como si se hubiera sentado en el borde para escuchar. Dijiste uno o ninguno, le recordé, con la toalla todavía en la mano. El bordado de las lunas brillaba travieso. Dije, asintió, rozando el paño con la punta de un dedo. El archivo no se atreverá a tocar esto ahora. Pero yo, no quiero que el miedo decida el calendario. Tampoco yo. Bien, susurró. Entonces mañana hacemos algo pequeño. Sin plaza. Sin campanas. Solo nosotros y tus estrellas de cocina. Tengo papel de aluminio, sonreí. Podemos pegar constelaciones en el techo del planetario. Y que la sopa sepa a viaje. Haz que sepa a hogar. El silencio que siguió no era vacío. Estaba lleno de respiraciones que se acomodan. Nuestros hombros se rozaron al mirar la ciudad. Alguien tocaba cuerdas. Alguien horneaba pan en algún lugar del palacio. El mundo hacía ruido de mundo. Serafina se volvió hacia mí, a medio paso, ese castigo que ahora me parecía un preámbulo. Si te beso, dijo, con los ojos bajos para que la plaza no robara, vendrán leyes a felicitarnos. Podemos ensayar, sin público, propuse. Podemos, dijo, y su aliento me golpeó suave. O podemos dejar esto aquí, en la orilla, y saltar mañana. ¿Y si salta a alguien antes? Que practique, sonrió. La toalla pesó de golpe como una bandera que encuentra mástil. La enrollé, la guardé en el cinto como quien guarda un cuento en el bolsillo. Ella me rozó la muñeca, breve, y fue peor que un abrazo, inolvidable. Elliot, dijo, ya de salida, con esa voz que baja medio tono cuando importa. Mañana aprenderé tu baile de saltos interiores. Y tú, vendrás conmigo a un lugar donde nadie se ríe desde hace años. ¿Dónde? La cámara de juramentos viejos. Vamos a abrirla. Necesita chistes. Di amor, añadí, porque me nacía sin permiso. Di amor, repitió, como si probara una fruta por primera vez. Nos alejamos del balcón con la promesa caminando delante. Kil apagó las luces de la plaza con delicadeza. Helbin nos siguió dejando huellitas húmedas. La cazadora, ya sin capucha, cerró su pergamino y dijo, nos vemos en la mañana. Traeré galletas. Y memoria. La puerta del corredor se cerró a nuestras espaldas con un sonido exacto, como si el palacio sumara un capítulo. Íbamos en silencio cuando un mensajero nos interceptó con los ojos muy abiertos, agitando un sobre que olía a menta. Majestad, extranjero, llegó un comunicado de la tierra. Urgente. De alguien que dice ser, tu madre. El corazón me dio un salto de esos que cambian compases. Serafina alzó una ceja media, la que delata interés verdadero. ¿Mañana incluimos videollamada en la lista de rituales? Preguntó, divertida. Sí, respondí, sonriendo como quien salta. Y quizá, presentaré a mi madre como nueva auditora de chistes. Será un honor, dijo ella, y me hizo el gesto más mínimo, ese que en Safiria significa ven. Yo fui. No hubo beso. Hubo la sensación clara de que el mundo se estaba preparando para aplaudir cuando al fin lo haya. Y hubo una pregunta sin ley, calentita, hecha de 2 respiraciones. ¿Listo para enseñarme cómo se baila la lluvia por dentro y conocer a tu madre?